What's up, guys? In this video, I'm gonna break down the lyrics and the pronunciation of Lose Yourself by Eminem. Coming up. One, two, one, two. If that's no 皆さんこんにちは、しんじです。ヨガ発音レッスンのコーナーへようこそ。このコーナーでは毎回洋楽のヒット曲や定番曲の歌詞と発音のポイントを解説しています。今回の課題曲はリクエストにお答えして Eminem の Lose Yourself です。今回は1番の解説になります。全曲歌ってみた動画を、別に、上げていますので、そちらからの映像をじゃあデモということで、どうぞ。Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment, would you capture it? Just let it slip. Yo, its palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweat already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole cloud goes so loud, he opened his mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody choking out. The clock's run out, time's up, over, blow. Snap back to reality, oh. There goes gravity, oh. There goes gravity, choke. So mad, but he won't give up. That is he know. He won't have any notes. He's so back to this road. It don't matter, he's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant, he knows. When he goes back to his mobile home, that's when he's back to the lab again, yo. This so rhapsody, better go capture this moment. I hope you don't pass it. Lose yourself in the music, the moment you won't let you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. The opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music, the moment you won't let you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. The opportunity comes once in a lifetime. Souls escaping through these souls. はい、それでは、歌詞の解説から始めたいと思います。まず最初ですね、look っていうのはまあ見ろってことですけど、まあなあおいみたいな感じですね。で、if you had one shot、if you had ここ、had っていうのは過去じゃないね、仮定法過去形になってますね。もし何々だったらですね、if you had one shot っていうのは一発の弾丸を持ったら、一発のチャンスがあったらってことですね。この shot っていうのは。or one opportunity。これ同じこと言ってるんですけど、一つ機会があったとしたら。どんな機会かというと、to seize everything you ever wanted in one moment。この時も to seize っていうのが掴む、手に入れるって意味なんですけど、everything you ever wanted。お前が、ever、今までずっと欲しがってたものすべてを、手に入れられるとしたら in one moment その一瞬で、手に入れることができるとしたらどうするんだってことなんですけど would you capture it、would you capture ってseize と同じですね。capture 掴むのか、or just let it slipただ let it slip、slip っていうのは滑るっていう意味なんですけども、let it slip、滑らせてしまうということで、見逃すのか、お前はそれを掴むのか見逃すのかどっちなんだよっていうことですね。はい。で、曲の中に入る感じなんですけども、his palms are sweaty、palm っていうのは手のひらですね。手が汗ばんで、ということですね。ここの、一番の最初のバースっていうのは、主にLose Yourself の映画の、Lose Yourself じゃないですね。8マイルですね。8マイルの映画の中の、B ラビット、エミネムのオリジナルの自分のストーリーに、沿った映画ってことなんですけども、一応、キャラクターである B ラビットの、話をここでしてますね。で、B ラビットは映画の中でもう、ラップバトルの大会に、出るんですけども、そこの、話をしてますね、主には。はい。palms sweaty、そのラップバトルに出る前に、palms sweaty、手が汗ばんでいると。knees weak、膝が弱い。つまり膝がガクガクしてるってことですね。震えてるってことですかね。arms heavy、腕が重いと。はい。そんな、緊張してるわけですね。で、there's vomit on his sweater already。すいません。there's vomit っていうのはゲロですね。すいません。嘔吐物ってことですね。嘔吐物がこう、
on his vomit on his sweater. sweater っていうのは、セーターですね。sweater already. もう、上着に、スウェーダーっていうのはあくまでも、例えばこれとか、今なんかジャージみたいな、パーカーみたいなの着てますけど、パーカーっていうのも、スウェーダーっていう風に、一括りに言うもんですね。つまり上着に、映画でもほとんど、エミネムは、パーカーを着てますけど、あれはスウェーダーって思いますね。mom spaghetti、お母さんの作ってくれたスパゲティ、っていうのが、ついてると。はい。で、he's nervous、緊張してるとですね。はい。でも、but on the surface、表面上は he looks calm and ready to drop bombs. looks calm っていうのは落ち着いてるってことなので、落ち着いて見えて drop bombs、爆弾を落とす、準備ができているっていうことなんですけど、これはなんですかね、一発かますみたいな、ラップバトル、MC バトルで一発かます、やばいバースを吐く準備ができてるみたいな感じですかね。はい。But he keeps on forgetting。でも、he keeps on forgetting。keeps on で何々し続けるってことなんですけど、forgetting 忘れ続けると。what he wrote down。彼が、その書いてきた、ネタっていうことですかね。そのバトル用のネタを、忘れちゃうと。思い出せないと。で、the whole crowd goes so loud。the whole crowd。その観客みんなが goes so loud、うるさくなる。つまり観客が何やってんだお前はって感じで騒ぎ出すわけですね。で、he opens his mouth、彼は口を開くけど but words won't come out、言葉が出てこないと。he's choking、この choke っていうのはそうですね、ラップとかしててなんですかね、何も言葉が出てこなくなることをchoke って言うんですけど、喉が詰まる、っていうことですね。It's choking、はい。で、how ってのはなんでだろうっていう、how なんでそんな状況になるんだみたいな感じですかね。で、everybody's joking now。で、みんなが joking now、バカにしだす、っていう感じですね。はい。で、Clocks Run Now、その MC バトルの向こうのアメリカの MC バトルっていうのは結構ビートとかがあるんじゃなくて、つまりアカペラのバトルが多いのかなっていうふうに思いますね。時間が何分とか決められてる中で8マイルの映画でもそうなんですけど、そのアカペラでその時間制限があって、時間切れ Clocks run out、時計が、なくなるってことですね。Time's up、over、over も同じですね。で blow なんですけどバーンっていう、拳銃が鳴る音、なんですかね、ゴングが鳴るようなそんな感じなのかなというふうに思います。はい。で、次ですけども、snap back to reality。その勝負、バトルに負けちゃうわけですね。映画っていうのはそこから始まるわけなんですけども、で、snap back to reality。snap back って急に戻るって感じですね。snap ってスナップの効かせてバーンって戻るって感じですかね。back to reality。現実に、そのバトルの外の、現実に戻ると、Oh, there goes gravity. There goes gravity. これreality と、gravity でライミングをしてる、感じだと思うんですけども、there goes gravity. 重力がある。つまり、生活が厳しいっていうことを言ってる、のかなと思います。で、Oh, there goes rabbit. He choked. これその there goes で、また何々があれやってるよみたいな感じの、there goes rabbit みたいな感じで、またあいつやってるよみたいな、そんな感じですね。で、he choked。これは、また、その言葉が出なかったっていうことですね。で、he's so mad, but he won't give up that easy. No. この時も he's so mad、彼は本当にラビットは本当にイラついてるけど he won't give up that easy、he won't give up that easy そんな簡単に諦めるか、no、そんなことはないと。はい、he won't have it、he won't have it これはつかめないって感じですかね。he knows his whole back to these ropes、he knows 彼は知ってると his whole back、後ろ全体が these ropes、このロープに、
こうついてる状況とかなんですけども、これはつまり、この、リングの上でこうロープに追い詰められてるような、状況に、追い込まれてるっていう状況にいるっていうことを彼は分かってるってことですね。で、it don't matter。でも、it don't matter。この it don't matter なんですけども、本当は文法上は it doesn't matter。3単元の S がつくんですけども、結構曲の中ではこの don't matter っていう表現は非常によく出てきますね。It don't matter. He's dope. He knows that, but he's broke. He's dope. ラビットは本当やばい、すごいスキルを持ったやつだっていうことを he knows that、知ってると自分で分かってる。でも、but he's broke、金がない。で、he's so stagnant, he knows. stagnant っていうのは、停滞するって意味があるので、なんですかね、全然進んでいけない、ラッパーとして進んでいけないってことですね。で、when he goes なんですけども、when he goes back to his mobile home、これですけども、彼がその mobile home、トレーラーホーム、ですね、に戻るときっていうのは That's when it's back to the lab again, yo、That's when it's back to the lab again, yo、その lab っていうのは研究室、実験室ってことなんですけども、そのラップをする、曲を書くとか練習をする場所っていう意味ですかね。またその仕事に練習に取り掛かる時だと。ってことですかね。this whole rhapsody、this whole rhapsody、これはこの Lose Yourself って曲全体のことを言ってるのか、そうですね、この Rhapsody って教師曲、この、ボヘミアン・ラプソディとかあるんですけど、こういろんな展開をするような、曲のことを、ラプソディって言うんですけども、それに、取り掛かる時だっていう、ことですかね。この曲を言ってるのかっていう感じですね。で、この Rhapsody なんですけども、Rhapsody、デトロイト、の出身なんですけども、Rhapsody、というふうにかけてるんじゃないかっていうような、意見も、インターネット上には見られました。はい。で、he better go capture this moment、この瞬間を he better、これ、文法上は多分 he would better っていうふうに言うのが、厳密に正しいのかなって思いますけど、これも、he better, you better do it とか、カジュアルな表現ではよく使う本ですね。何々すべきだってことですね。he better go capture、こう捕まえに this moment、この瞬間を捕まえに行くべきだと。and hope it don't pass him、hope it don't pass him、そのこの瞬間チャンスっていうのが、過ぎていかないように、願おうみたいな感じですかね。はい。で、サビなんですけども、you better、また better が出てきますね。you better lose yourself in the music。lose yourself in the music。lose yourself in 何々で、何々に没頭するってことですね。つまりもう音楽にもう 100% かけろよっていう、かけるべきだ。じゃないな。これは曲、このリスナーに向かって、言ってるところもありますかね。なんですかね。この曲は応援何でもやれるんだっていう、願ったことは挑戦したいと思ったことは何でもやれるんだっていうことがテーマになっている曲なので You better lose yourself、 ここではミュージック、音楽に没頭するってことですけども、なんですかね、夢に向かって 100% 走れよみたいなそんな感じですかね。はい。The moment、you own it。The moment you own it、この瞬間っていうのは own it、 お前のものだ、お前のこの瞬間なんだよってことですね。You better never let it go、また you better が出てきましたけど let it go、 let it slip じゃなくて let it go っていうのは行かせてしまう。だから絶対にこの瞬間を逃すんじゃないってことですね。You only get one shot、one shot、 そのチャンスっていうのは、一個しかないと。一度しか持てないと。Do not miss a chance to blow、 その引き金を引く。つまり、そのチャンスを、自分の持っているチャンスを、打ち逃すんじゃないってことですね。はい。This opportunity comes once in a lifetime。この機会っていうのは人生の中で、人生の中で一度しか来ないんだということですね。はい。